Ассаламу алейкум бәріне. Мен Александр Гольцин. Еркін күрестен жас болымды жатықтырамын. Қазақ елінің арқасында талай түкілерге жарыста болдым. Осы уақытқа дейін бірдедер қазақ бетінен алып, сен орысың, неміссің деп сыртқа қаққан емес. Ол да болса қазақтың дархан пейілі. Мен Никоновқа айтарым, әр қазақ менің жалғызым. Біз қазақтар бір кусок жерді бермейміз. Тәуелсіздік мейрамы құтты болсын, елімізде береке болсын, біз бөлінбейміз. Алға, Қазақстан!